Bon, mon aran vraiment. An drama vo gwelet gant eme. Petra vez ganeom a reunionou di var ben brezounek plouvorn. An dra ne ket kafe brezounek plouvorn, tan ben bien di sevel eo. Di sevel ne ket da lavaret gwellor, men ne ket da estra. Brezounek zo gant on tud koz, kal di sevel ou zini desket eskolioù no he. Ma te he a walaria, sellet a reom eus an dra hiye a dostor. Pera kemese a gem etre brezounek skrivet a brezounek kozet pe komzet. Der blert an dra hiye. Don a rin an ebeudou da respond ar goulennoù se gant un tamm bennak mesk a mesk. A forzig a historioù da eul. Vazouj, a zo hesa gweledie petra dalvez da lavaret savetei hor yez. En ur zerc'hel anihi laouen a machin. A raok staga gant a frezegen eo ma din lavaret eus a bler e mont me o ton. Kemenini a blij dehant brezounek e deus ranket kempen en a un an aliez a walach. Kar neus ket kalz a dud ken bet desket ganto brezounek var barlen o mam, a remam a tehe a zo a zezet an man e va hichet. An diou man ya. Neus ket kalz a dud ken bet desket ganto brezounek var barlen o mam, a gwez mat da varval ya brao e treho. Va banne bloaznevez e ti herve. Bon, petat, un pe pedet da von, en da izal, da baka va banne bloaznevez e ti un amezek dign. E herve ginidig a gleder, demezet da jom e plouvorn, a c'houezek a triugan bloaz vremman. 76. Plijadur gantan gwelet a hanoun, a mont stud a gunta e vuez, brezounek mat e trehom, ini blaz an dou ar gantan. Don a reom buan a walar da gozeal eus a huntre gwechal a tanchou bihan gant forzig a dud en no c'hoaz, a gant daou da jonjal eus an dud a veve en no, a piou a yo a keren da biou, hag eus a bler a de eounez gwiglan pe berven, tout edem an a vezem mat da poense, drem a vehero e chikour an eil tiez da real, da boen labourioù braz an nan, yantaou. A brezounek forz pegemen ne he tre a oazet, a da bugale vehe ralmon gato egaleg ia vichou vehe, me chouj be ha bet gouskoude un yaou a wala c'hoaz, klevet brezounek partout, a kouzet din e brezounek a aliez a wala hie. Anter kan joa so e oa beo ar brezounek war ar meaz. Me deat e a kouid tout an amezeien se bremman. Bonjour, vous êtes Café Brésil. D'accord, on ne dérange pas? On peut passer? Bah, t'es pas Régnola quand Oui, ça va faire du sport. Ok, super. Ça va diminuer. un peu de breton de oui, ça va. Ça va diminuer la moyenne La d'âge. pyramide des âges va Est-ce que les enfants, vous connaissez des mots en breton? Oui, Kenavo, Kenavo. Allez, Kenavo aussi. Allez, quitte à couide. Répondez, Marpiche. Ah, hey. Prenez-le. Ja, ma tehe neus ket kalz a dud gant brezounek ken bremman an viche chomet. Lod a zo chomet a goza en enez an yantaou zo chomet a goza en edi, pe vrasa real kave gato un tamm lojamman er bourg, pe bremman o ruza o boutou e ti a regoz, pe marvet ie a baoue. Er bet nevez o ren gaout ganeom no he, lod eus a re bet prenet tiez gato, nan a vez ket o anno zo ken bremman. A forz penans, nel ket mont da zaludi an eho, kar grilioù zo belaket ganto da gloz ao forz. A chas da zifen an ti ouspen. A peseur marvalioù no he viche gato, galeguel, reuel matehe pa viche no resa displegadeom, peseur labour a reon. Je suis chef de projet dans une entreprise d'ingénierie informatique. Ie, penans el lavar e de galeg ordinal dija an drahe, hein? Diez da baka yantaou, chouj o mervat, a bet emañ move va ennan, a blij o bremaik mur dehan, o bar gant saouznek e get gant galek evit rei o an o mat d'ar vicherioù nevez. Ani chomet var l'er pe dibaset matehe, evel malavarerie, o mez o dibaset bremañ gant va bugale. Nun ket evit kumpren an anter eus apez emein o lavaret. Pe gistal ma skrive per Jacques Elias, a brezounek a zo mat deom bete gant empraz. Goude avat
a Gervé, va mezek plijadur kenan gantan marvaliad eus an amzer goz, un dudi evidom klevet di gantan historio a trabassou a vremment. Diskargara din gwin mad, adare, a rabachom rever gant a banne bloaz nevez. Ale Hervé, emañ zo vont da gol, a me goudeze da gwitad an ehan. En gavet ger pa zoujan mat, eo bet cheñchet da galz ar bet en dro deom, a ge a kouid ar brezounek gie. Et tout est-ce que han benag a dud o chomerio e huntre, neus ne bet Hervé matehe a daoual, a viche gwez kroaz da zisplega o zonjou esse. Un cheñchet tud, cheñchet micherioù, cheñchet kredennou, cheñchet da fesso na yoad a veva a denem jikour an eilegile. Ar brezounek gie a zo ya da gol, car penans kemeret plijadur da varvalia bremañ gant ken neveu da dud gwez da jaoukat gati. C'est la transmission du breton qui compte. Piou bennak a rannom neus pe klevet historioù bugal